Marilah kita mengucap syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus, Raja Gereja, yang telah mempersatukan kita di tempat ini, di dalam ibadah kudus, di mana pada pagi hari menjelang siang hari ini, kedua mempelai, anak kami Angga dan juga parumaen kami boru Siahaan, telah sah menjadi suami istri yang dipersatukan oleh Tuhan dan hanya maut yang memisahkan. Kita berdoa, biarlah keluarga ini menjadi keluarga yang takut akan Tuhan ke depan, diberkati Tuhan, tetap mengandalkan Tuhan di dalam perjalanan keluarga mereka. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang terkasih, yang kami hormati, Bapak Pendeta, dan juga segenap pelayan di Gereja Anglikan, kami dari keluarga besar Pasaribu secara khusus mengucapkan terima kasih buat Bapak Pendeta dan semua pelayan yang sudah melayani pemberkatan nikah di pagi hari ini. Kami berdoa, biarlah gereja ini menjadi berkat juga bagi banyak orang, dan juga penggembalaan yang dipimpin oleh Bapak Pendeta bisa berbuah untuk sekitarnya dan juga untuk kita semua. Laos songon i ma tu hita saluhutna, amang inang, secara khusus ma di hamu hulahulanami marga Siahaan. Parjolo tutu mauliate ma tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, nunga tulus manjalo pasupasu parbogason ianakhon ni hurianta, i ma anaknami na gabe helamu, laos songon i ma borumuna na gabe parumaennami. Tatangiangkon ma nasida tu joloan ni ari on tutu, di hamu hulahulanami, asa gabe keluarga sitirion nasida tu joloan ni ari on. Laos songon i ma di hita saluhutna, secara khusus ma di hamu hulahulanami, dung sidung ulaonta sian gareja on, rap udur ma hita tu inganan naung diparade hami, bona ni hasuhuton Pasaribu, i ma di Gedung Serbaguna GKPA na adong di Batu Aji, di Apiari, laho manganhon indahan na las dohot minum aek sitiotio, huhut manggarar mangalehon na hombar tu adat sihabahatonta. Tatangiangkon ma, amang inang, asa tulus ulaonta di bagasan sadari on gabe las ni roha di hita saluhutna, tau sangap ma di goar ni Tuhanta Debata. I ma hata na boi hupasahat hami. Gimana, Pak? Oh, ya. Mohon maaf. Bersama ini juga kami dari keluarga mengundang Bapak Pendeta dan semua majelis pelayan yang ada di gereja kita untuk kita boleh bersama-sama menyaksikan nanti acara adat Batak juga, dan juga kita makan siang bersama di Gedung Serbaguna GKPA di Apiari. Biarlah penyertaan Tuhan sepanjang hari ini menyertai segala pekerjaan kita, segala ulaon kita. Biarlah itu menjadi hormat kemuliaan bagi nama-Nya. Demikian yang boleh kami sampaikan dari keluarga besar Pasaribu. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom. Laos songon i ma di hita saluhutna, raja ni hulanami marga Sitinjak di apala partingkian on, mauliate dipasahat rohanami, nang songon i raja ni dongan sahutanami, tutu di na rap hita, di na mangudurhon anakta, borunta na gabe parumaen ni raja ni amangborunta marga Pasaribu, nang songon i nang gabe helanta marga Pasaribu, i ma si Angga. Tutu martupa do jala diramoti Tuhan hita di apala partingkian on. Saluhutna i ala tangiangta rap saluhutna. Jala i do tutu pintapintanta, mamasumasu ma Tuhanta Debata nang saluhutna sian bagas ni joro on, Tuhan Debata ma hita na mamasumasu hita di pardalananta. Jala laos songon i ma di hamu raja ni hulahulanami marga Sitinjak nang songon i raja ni dongan sahutanami. Nang songon i di hita saluhutna, somba Debata na gabe dung simpul sian ulaon on. Nang songon i tutu nangkin boaboa ni raja ni amangborunta. Naung inganan naung diparade nasida, i ma di gareja Angkola, di na laho tutu hita disi annon mangan indahan na las dohot minum aek sitiotio na diparade nasida. Laos songon i ma tutu marudut di na manjalo adat na gok hita sian raja ni amangborunta marga Pasaribu. Asa rap udur ma hita di hamu raja ni hulahulanami, nang songon i raja ni dongan huta. Marnatampak hita di gedung naung diparade ni raja ni amangborunami marga Pasaribu. Jala Tuhanta ma tutu na mamasumasu hita, hipas hita di pardalanan, songon i naung sahat hita tu inganan naung diparade. Nang songon i pe di buat hela kami dan boru kami, dari kami, ingatlah dari nats Tuhan di Matius 19, karena itu apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Ingatlah itu sepanjang hidupmu. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin.